Inna Lmasiḥ: Nkkin a igan amksa ifulkin. Amksa ifulkin a ittmmtatn fulli. Yan wass, mun d kigan d id bu nnkas d mddn uxcnnin, irin ad ssflidn i Yasuɛ. Ar ttngmugn Ifarrisin d imslmdn n ccraɛ, ar ttinin: Han argaz-an ar ictta d willi uxcnnin, ar srsn ittfraḥ. Isawl Yasuɛ, yut-asn lmɛna-yad. Isqsa-tn: Ma ra iskr yan gigun iṭṭafn 100 n ixf n wulli, iɣ ac tjla yat gisnt? Ira ifl 99 frdnt ɣ lxla, iddu ar isiggil s talli ijlan ar d stt yaf. Ɣakud nna stt yufa, ira stt id-yasi f tɣurad-ns, ifrḥ bahra. Iruḥ d tigmmi, iɣr-d i imddukkal-ns d wadjar-ns, yini-asn: Ackad tfrḥm didi, ha-yi ufiɣ tahruyt lli yi ijlan. Ɣmkad as rad awn iniɣ, rad frḥn ayt ignwan s yan nna ifln kullu ma iskar ixcn, iwrri-d s uɣaras n Rbbi, uggar n 99 lli ɣalnin icwan, ur tn ixṣṣa ad fln ddnub-nsn. Nkkin a igan amksa ifulkin. Amksa ifulkin a ittmmtatn fulli.